Indonesia. Apa arti kata itu untuk kamu? Bumi pertiwi? Tanah air? Biar kutanya satu hal. Cintakah kamu pada Indonesia? Kalau kamu jawab iya, kamu hafal Pancasila? Lalu kamu juga cinta pada negeri yang kaya raya ini. Kamu cinta Indonesia. Buktinya, kamu selalu memposting semua hal tentang negara ini di media sosialmu. Budaya, kuliner, bahkan kamu rela berdebat dengan mereka yang kamu anggap meremehkan Indonesia. Bukankah begitu? Entah kamu tak tahu, atau memang kamu menutup mata dari fakta. Di balik foto jamuan mewah yang kamu banggakan di Instagram, ada saudara-saudaramu yang kelaparan dan sibuk mengais sampah demi sekedar mengisi perut mereka. Di belakang ujaran kebencianmu di internet yang kemudian menjadi viral dan terkenal, ada generasi muda yang belajar tentang literasi bangsa ini dari makian dan cacian itu. Tapi buatku, Indonesia bukan sekedar dua warna, merah dan putih. Warna kita seberagam pelangi, seindah lembayung senja. Maka tolong, tolong biarkan anak-anak bangsa ini bersatu dalam harmoni warna, mendeklamasikan Pancasila di bawah langit cerah membiru, menyuarakan indahnya kebersamaan di antara purnama dan gemintang. Buatku, Indonesia bukan cuma jajaran pulau di tengah samudra. Bukan. Indonesia adalah aku, kamu, dia. Indonesia adalah kita semua. Negeri ini adalah kita sendiri. Maka dari itu, boleh kan jika aku dan kamu bangga menjadi Indonesia.